Buenas a todos, yo soy Romeo y esta noche kusikita el mío favorito, chupa culo. Usando el bolo, corta el punta del mariscos. Saja con el ajos, cebollón y jengibre. Acabar, hace quebra con el tanglad. Naun karahay, calenta aceite y guisa junto con el sambal de bagón, el jengibre, cebollón, tanglad y ajos. Si pueden las ustedes olé, bien sabroso. Aumenta con los mariscos, un poquito de patis y gata. Mande hervir un ratito y pon el paco. Si otro gente te habla paco paco. Pero por qué paga chupaculo? Why suck? Siguro kay el magachabacano, magagwachinango mangay. Ara kaboya, el de atún favorito, el chupaculo. Bitay-bitay pa. Kaano niya lang gayod? Gata pa lang el mariscos, perfecto ya. Entonces, con aquellos na ipapruba con el chupaculo, prueba con este recipe, baka gustas de ustedes. Ya, kumaya kita. Taray man ko.